Peb Nuj Nplhaib, koj nyob qhov twg lawm os? Peb Nuj Nplhaib, koj tsis pom koj twg, koj mus saib nyuj los mus saib twm na. Kuv tus Nuj Nplhaib xav na, ua cas yuav mus, tus tshav tas ntawd ne. Koj tib tug tub naj li koj, thaum qab tag li koj es koj pheej yuav, koj mus nrhiav ntawm los puas yog li ntawd? Ces kuv yuav tuag, ces koj mus nrhiav Pob Tsuas tuag. Nuj Nplhaib, qab tuag tab tob li txhob mus nrhiav, koj mus nrhiav tuag ces zaum no ces kuv yuav ua cas rau nws nyob na. Tsis kam, txhob nrhiav qab tuag. Ces koj mus nrhiav. Nuj Nplhaib, kuv hais koj na, koj pheej yuav mus caum Ntxawm dab tsi? Ntxawm na, nws tsov txaij nrab ntsaum, nws tsov txaij tsw. Ntxawm mus caum nws tsov txaij nrab ntsaum tag lawm los tsis tas ntawd, nws haj tseem mus caum nws tsov dub thiab na. Koj txhob quaj lawm, nws tseem mus qhov twg los kav tsij, kuv mam li coj koj peb mus nrhiav tus me ntxawm ua nkauj mos ab nyob tim qab tso nthab. Txhob quaj lawm. Ces kuv yuav tsis ua neeg nyob. Yog koj tsis ua neeg nyob kuv yuav cas ua npawg Tooj nyob thiab ne? Yog npawg Nuj Nplhaib, koj txhob quaj, kuv hais koj na, ntxawm no tsov twb muab coj mus, tsov daj caj caj ib ntus, tsov dub haj caj caj ib ntus. Ntxawm mus yuav tsov daj tsov dub tas los koj rov qab coj los yuav los yeej tsis zoo dab tsi li. Yog ib nrab yog tsov ib nrab yog neej tsis yuav. Kuv mam coj koj ib mus nrhiav tus niag ntxawm mos ab nyob tim qab tso nthab ib na dua. Kuv twb tsis muaj nti yaj, kuv yuav cas yaj mus nrhiav tau ntxawm mos ab puag tim qab tso nthab li koj hais? Yog txhob txhawj mas, koj nrog kuv mus na, nqa koj rab ntaj nce ua laim tus no, ces kuv nqa tus mos ab no tuaj tiag, me mas mas. Koj puas pom ntxawm nyob qhov twg? Me nab, yog niam cov, ncaws niam. Ua cas koj tseem tsis pom npawg Tooj thiab? Sim neej no yog tsis muaj koj niam lawm, ces yuav ncaws koj niam li tiag. Mas, qhia ntawm mos ab nyob tim qab tso nthab no mas yom. Npawg Nuj Nplhaib, txhob quaj na, wb mam li mus nrhiav tus ntxawm mos ab ntawd rau koj. Tij hnub no xyov ces koj mus nrhiav tau tus ntxawm mos ab ces koj tsis nco qab nco ntxawm Nuj Nplhaib li os mas. Npawg Tooj, Nuj Nplhaib mus kom Npawg Tooj muab rab riam kho Nuj Nplhaib lub caj pas no kom khoob tso, tag kis Nuj Nplhaib mam los seev suab rau peb mloog rau tag kis. Hnub no Nuj Nplhaib nco nco ntxawm Nuj Nplhaib quaj quaj, Nuj Nplhaib txawm tag tag li lawm. Nuj Nplhaib hu tsis tau nkauj rau peb sawv daws mloog los nej zam txim pub nawb mog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Xeeb neeb kho lawm. Ua xwb li Kaab Kuj Nuj Tooj Nuj Nplhaib zag. Xiab sab. Hnub no Nuj Tooj Nuj Nplhaib zag txawm txawm qas thiaj li hu tsis tau nkauj rau peb sawv daws mloog na mog. Hnub no Npawg Tooj wb thiaj li los ua ib qho yeeb yam li peb ua ua Nuj Nplhaib rau peb sawv daws mloog, rau peb sawv daws saib. Tag kis peb muaj ib hnub ntxiv, thov caw peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, es tag kis nej rov qab tuaj ntxiv na. Tag kis ces Nuj Nplhaib kho tau lub qa zoo zoo lawm ces Nuj Nplhaib mam li Hu yam suav rau peb sawv daws mloog nawb mog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, es hais rau nej sawv daws nawb. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb mog. Es txawm hais tias, hais tiag tiag rau nej sawv daws, ua me yom mab mam paj pas lawm, ua me yom fuj tsis mus tsis lawm. Kuv niam kuv txiv ncaim kuv mus ntev ntev lawm, kuv yeej yog ib tug me tub ntsoj tub ntsuag. Kuv txom nyem nyem lub siab lub ntsws, kuv quaj quaj tu tu siab, kuv thiaj txawm qab tuaj txog pom nej lub teb chaws, tuaj txog pom teb chaws Suav no. Tuaj txog pom peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Suav txhua leej txhua tus, nej sawv daws yog kuv tsev neeg. Kuv yog nco kuv niam kuv txiv, kuv tsis muaj niam muaj txiv lawm. Thov kom lub xyoo tshiab no, lub tooj Nplooj Nplhaib Zaj thiab Npawg Tooj rov qab mus vaj mus tsev lawm los. Ua tsaug nkauj ntxawm. Lub tooj Nplooj Nplhaib Zaj thiab Npawg Tooj, lub twg rov qab mus vaj mus tsev lawm los, thov kom peb cov niam cov txiv, tus laus tus hluas, tus hlob tus yau, tej me tub me nyuam muab kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse, thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau txiaj, khwv kub kom tau kub, khwv noj khwv hnav, khwv koj khwv loo kom los puv txhab, txhua leej txhua tus nyob huab vas txhab. Thov kom peb tus huab tais Suav thiab peb tej laus tej tswv Suav kom noj qab nyob zoo khov kho tswj fwm peb tsev neeg Hmoob Suav nyob teb chaws Suav no.